Nyemenya be mava ga o. Edzo aɖe si nye Mawu do ɖe menye. Matsi o, matsi o, dzo aɖe si nye Mawu do ɖe menye. Ee, matsi o, dzo la matsi o, dzo aɖe si nye Mawu do ɖe menye. Ee, matsi o, matsi o, dzo aɖe si nye Mawu do ɖe menye. Ee, matsi o, dzo la matsi o. Ee, agbe mavɔ dzoe. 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 Agbe mavɔ agbe mavɔ dzoe. Agbe mavɔ dzoe. Agbe o mavɔ dzoe. Agbe mavɔ dzoe. Agbe mavɔ dzoe. Edzo aɖe si Mawu ɖe menye. Ye matsi o, matsi o. Dzo aɖe si nye Mawu ɖe menye. Ye matsi o, dzo la matsi o. Dzo aɖe si nye Mawu ɖe menye. Ye matsi o, matsi o, matsi o, matsi o. Ye matsi o, dzo la matsi o. Ye agbe mavɔ dzoe. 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 Xɔmidzi ha na Yehowa, elabe wɔ nu tso. Ede sɔgbe tsɔgbɔna xɔmidzi ha nɛ la. Emidzi ha na míaƒe Mawu la, elabe wɔ nu tso. Ede sɔgbe tsɔgbɔna xɔmidzi ha nɛ. Ewɔ nu tso, ewɔ nu tso. Midzi ha nɛ la. Ede sɔgbe tsɔgbɔna xɔmidzi ha nɛ. Ewɔ nu tso, ewɔ nu tso. Midzi ha nɛ la. Ede sɔgbe tsɔgbɔna xɔmidzi ha nɛ la. Labe midzi ha na Yehowa, elabe wɔ nu tso. Ede sɔgbe tsɔdola ƒo midzi ha nɛ la. Ah, midzi ha na míaƒe Yesu. Ah, elabe wɔ nu tso. Ede sɔgbe tsɔdola ƒo midzi ha nɛ. Ewɔ nu tso, ewɔ nu tso. Midzi ha nɛ la. Ede sɔgbe tsɔdola ƒo midzi ha nɛ. Ewɔ nu tso, ewɔ nu tso. Midzi ha nɛ la. Ede sɔgbe tsɔdola ƒo midzi ha nɛ. Mawa lololo. Midagbe, midagbe, midagbe na Mawu. Mawa lololo. Midagbe, midagbe, midagbe na Mawu. Mawa lolo na mi tɔ. Elololo, yesɔ lololo, elololo. Mawa lololo. Elololo. Midagbe na Mawu. Mawa lololo. Midagbe, ah midagbe, midagbe na Mawu. Agbero midagbe, midagbe, midagbe na Mawu. Mawa lololo. Midagbe, agbele, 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 agbele. Oh, mawa lolo na mi tɔ. Elolo na mi tɔ la. Eh, na mi tɔ. Eh, oh, mawa lololo. Elololo. Eh, mawa lololo. Elololo. Aƒenɔ, akpe na wo Yesu, ewɔ ne na mi akpe na wo. Akpe na wo Yesu, ewɔ ne na mi akpe na wo. Akpe, akpe, akpe na wo Yesu, ewɔ ne lo akpe, akpe, akpe na wo Yesu, ewɔ ne na mi akpe, akpe lo, akpe na wo Yesu, ewɔ ne na mi akpe na wo. Hey, akpe na wo Yesu, ewɔ ne na mi akpe na wo. Akpe na wo Yesu, ewɔ ne lo akpe na wo. Akpe na wo Yesu, ewɔ ne lo akpe, akpe lo, akpe na wo Yesu, ewɔ ne na mi akpe na wo. Akpe na wo Yesu, ewɔ ne na mi akpe, akpe, akpe lo, akpe na wo Yesu, ewɔ ne lo akpe na wo. Akpe na wo Yesu, ewɔ ne na mi akpe, akpe, akpe na wo Yesu, ewɔ ne na mi akpe, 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 akpe na wo Yesu, ewɔ ne na mi akpe, lo, akpe na wo Yesu, ewɔ ne na akpe na wo. Ewɔ ne na mi akpe na wo Yesu, ewɔ ne na mi akpe na wo Yesu, ewɔ ne na mi akpe na wo, akpe na wo Yesu, ewɔ ne na mi akpe na wo. Akpe na wo Yesu, ewɔ ne na mi akpe. Hallelujah. Amen. Mekae wodze be míade akpe na? Mekae wodze be míakɔ bubu na o? Mekae wodze be míakɔ akpedada na o? Míakɔ akpedada na mía ɖela Yesu Kristo, elabena exɔ mí ƒle. Nya yawo nenye nyawo si tutu ɖe mía me, woawo koe ate na bena mɔ woaʋu le míabe ŋgɔ ta. Míakɔ akpedada na Yesu, míakɔ bubu ɖeka ne ya mía ko. Amen. Míana mɔnukpɔkpɔ groupe chorale be wòana mí hame ve. Amen. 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 Ke míada akpe ɖe Mawu ɖe groupe musical kple chorale ƒe agbe ta. Hadzidziawo wole ŋku ɖo Mawu to Yesu Kristo ƒe dɔ si wòwɔ na mía dzi eye míele edzi yim, míele gbɔgblɔm bena enya yawo neɖu tsu ɖe mía me. Eyae nye míaƒe dziɖuɖu. Ke míva ɖo ga yi ke me míade akpe ne Mawu. Mawu wɔ naɖe na wò. Ele dzi be yeado eya ƒe ŋkɔ ɖe dzi. Ele dzi be yeagblɔ nɛ be akpea gamea su be nava xɔ microa eye wò aɖaseɖiɖi ya mea anɔ kpui ɖe wòaxlɔ nu ame ɖe ne ame hã ebe xɔse wòatsi ne hã ne wòate expérimenter ne wòadoe kpɔ. Amen. Míaxɔ ɖaseɖiɖi ame tɔ̃. Alléluia. Alléluia. Yesu me nɔnɔ ya ɖeko be nyo ta. Meɖe se kpɔ ɖa vivi tɔwo. Alléluia. Míesɔ vendredi ye mi gaku ɖo ɖekadzeviwo mi wɔ sukulu le agbalẽfido me. Kɔa ekpɔ kakakaka kɔa ebe ŋkɔ mu le ɖu o ye mu le lolo ɖeke o. Mbe ne le Yesu me ya, ɔnɔ katã ele Yesu me. Asɔ nye ŋutinya trɔ. Alléluia. Ye ŋgblɔ ne nenea. Ke ŋgblɔ ne nenea kɔa ebe míabe Yesu anyo ŋutɔ le o. Be ɖeke mu le sã be magakpɔtɔ maganɔ neneke. Alléluia. Togbɔ mía katã mi nɔ mía tɔgbe gbɔ. Mi subɔ trɔ mi wɔ nuwo. Sanya nye ŋu ɖako kplɔ kudo gbɔa. Fifia metrɔ mexɔ Yesu. Metrɔ zu kɔku yeye. Alléluia. Ye to gbe ma gbe dzia ŋgɔna bena nye matrɔ ɖe Yesu yome kpɔ gbeɖe o. Yesu nye nye gakpe sese gakpe nye mɔ la. Ye mu ɖe gbeƒã Yesu nɛ bena Yesu ku ɖe mía ta. Eku si ke míaku ɖa Yesu ya ku ɖe mía ta le atsotso gã ŋuti. Be ne xɔ ɖeɖe kpɔkpɔ ma dzi sia Yesu ma anɔ eƒe agbe me ɖaa kaka sɔ yi mavɔ. Alléluia. Ye ŋgblɔ Mawu nya ɖe kaka gbɔ vɔ kɔa ebe akpe ne nya Yesu ne yram. Yesu ne yram eye ko be gblɔ nam. Eye ŋto ɖe bena ne xɔ Yesu ma dzi se la agbexɔxɔ la esu asi o. Alléluia. Ŋke dzɔ ke ŋgbɔ megblɔ nya ma nɛ o. Nye sɔ vendredi egbɔnɔ gbɔnye le axome. Fika ʋutɔ de so o, fika ʋutɔ mede so o, ame ɖe menya o. Eʋutɔ be ava gblɔe. Ye be Yesu ke xɔm ɖe agbea, exɔ xɔ ɖe agbe. Alléluia. Ne mi le ɖe gbeƒã Yesu be nya ɖekea, enye na dzidzɔkpɔkpɔ na ame ɖewo. Same tona mi be ɖe xɔ ya mi bena mewuna gbɔn, mewɔna nu, medona ŋku sã. Fifia mekɔ le Yesu me. Medɔ Yesu ase, enya nke be nyi. Alléluia. Amen. Ne ɖe Yesu me se la, agbexɔxɔ la su asi o. Amen. Témoignage. Lele adika, adi, leke wogblɔ nɛ? Tu hésites à venir témoigner. Adika, Mawu ne do ŋusẽ ne nava da akpe ne yamea. Alléluia. Medi be mada akpe ne Mawu ɖe edɔ nyui sia dɔ nyui yawo katã be wɔm le míaƒe agbewo dzi le xɔ ya me ta to papa dzi. Amen. Magblɔ bena kɔsiɖagbe va yia papa gblɔ Mawu nya ne mí. Le ye Mawu nya gbɔgblɔ mea, gbɔn kɔkɔe tutu yi go ɖe me ebe kasi Mawu nya ma. Mawu nya ma ewɔ dɔ le agbenye ŋuti. Mikpa mete gogoe be Mawu neve mía nu be batrɔ va ku tsi me ne mí míate ma se naɖe gɔme le eme. Egblɔ ne be yɔ nu ese. Amen. Yɔ ɖe agbe yi ke mi va gbedoɖaƒe le teƒe ya. Gbɔngbɔ kɔkɔe gba kplɔe kɔ yi gubu me. Ebe gaka asi mawunya ɖe ŋuti. Meto ne Mawu be, Mawu gbɔgbɔ kɔkɔe yi ke le kplɔ ma, Mawu be gbɔgbɔ ma ne ʋu go nyawo, nya wawlawo le eme be míate ŋu ase naɖe gɔme ku ɖe míaƒe gbedodoɖa be agbe ŋuti. Amen. Ŋkata mele ɖase ya ɖim ɖo? Mele kuku ɖem ɖe hamea katã be ye Mawu kɔ ɖo eteƒe le míabe ŋgɔ le teƒe ya. Ye dzi to Mawu le le nya wawlawo kɔ ne mí. Nyateƒe ne yi be xɔ mi klo le teƒe ya, menye ye ŋutɔ ƒona nu le eɖokui si le mawunya dzi yiyim o. Gɔmedzedzea me ya, eƒona nu le Biblia leke be xlẽ nu. Vɔ dzi yiyi me ya, ŋgba ye ŋutɔ ƒona nu to gbɔgbɔ kɔkɔe. Ta le mía do gbe ɖa ɖe ta bena enya sia yi ke gbɔgbɔ kɔkɔe akɔe nea, nena bena ne ba ʋu go nya, gbɔgbɔ kɔkɔe ne ʋu go nya bena míate ŋu ase naɖe gɔme le enya me. Aleluya. Le yi mí dona gbe ɖa biana nu Mawu, mí dona gbe ɖa ne mía ŋutɔ mía ƒo xi kple mía hiãwo ta. Le tutugbã mea, mía kɔ ya mea, ye ŋutɔ kple srɔ̃a kple viawo. Be le yi ke ne yi Mawu be ŋkumea, nya yi ke Mawu akɔ nɛ akɔ na mí, yi ke ate ŋu akpe ɖe mía ŋuti be míade aƒe ya, míado gbe ɖa ɖe ta tutugbã kafi atɔ míaƒe gbedodoɖawo dzi. Ye be nuwuwua, míakpɔ ekusese yi ke mía gbedodoɖawo ase la. Amen. Mawu yra mi loo. Mawu yra miawo tsã. Amen. Ke míaxɔ ɖaseɖiɖi ame etɔ̃lia. Megbɔgblɔ ŋtsã be ole exite be yeazɔ va ne yeava da akpe ne Mawu. Nɔnɔme ma menyo o. Mawu wɔ nane nɔ kɔ tsite ɛ nava xɔ mi klɔ ye nada akpe nɛ. Ne le ɖi gblɔ nɛa, anye dzidzɔ nɛ. Amen. Il aime quand on lui rend grâce. Amen. Ne aɖaseɖiɖi ke meli oa, ke míado ŋusẽ mía nɔnɔewo be nyitsɔ kɔsiɖa yi ke gbɔna míaɖia ɖase ne Mawu ne wòanye dzidzɔ le dziƒo ŋutɔ me. Amen. Ke míakpe groupe musical be míasubɔ Mawu, míayi Mawu ƒe ŋkume, míado eya amea ɖe dzi, míakɔ kafukafu nɛ, elabe ye ɖeka tɔ koe nye kafukafu. Bubuwo katã la yi ne ye amea ɖeka ko. Amen. Ke míebia tso mía nɔnɔewo gbɔ bena míanɔ nɔnɔme nyuietɔa me bene míayi Mawu ƒe ŋkume ne wòate xɔ míaƒe dodoɖedziwo. Amen. Haleluya. Míya ge ɖe subɔsubɔ me le gaƒoƒo ya me. Míaƒe Mawu ma yi ke metrɔna o. Eyi ke li tso titi ke. Míaƒe Mawu ma yi ke nye gbaɖegbe ƒe Mawu. Míaƒe Mawu ma yi ke nye Alfa kple Omega. Míaƒe Mawu ma yi ke nye gɔmedzedze kple nuwuwu ƒe Mawu. Bubu kple dodoɖedzi dze na yamea. Medzi be ame aɖe neda akpe na Mawu le ŋdekanye ya. Elabe edɔ gã siwo wòwɔ na mí la elolo ale gbegbe. Nenye be woate ŋu aʋu gbɔgbɔmenukuwo na mí eye míakpɔ aʋa siwo Yehowa wɔna na mí, edzi siwo Yehowa wɔna na mí, ɖuna na mí, edɔyɔyɔwo ke míxɔna tso gbɔgbɔ me kea, akpedada dzi ko míanɔ na yamea. Eya ta subɔe le nudzekanye ya. Gbɔna yamea be yetse na bubu. Ya ɖeka ye dze na subɔsubɔ. Míaƒe Mawu ma la, ɣesiaɣi ƒe Mawu ye. Elolo ale gbegbe, seɖoƒe meli na yamea o. Fiawo dzi fia ye wònye. David ƒe Mawu ma, ekeke ale gbegbe. Mímetsɔ naneke, naneke meli yi ke míatsɔ sɔ kpakple eyamea o. Bubu na ya mea. Hallelujah. Papa míesubɔ wò le ŋdeka nye ya. Míedo wò ɖe dzi. Míewɔ. Míewɔ aleke na wò le ŋdeka nye ya. Míegblɔ na wò be wòe dze na bubu. Ŋutikɔkɔewo katã nye tɔwò. Ŋusẽwo katã nye tɔwò. Papa va na va ɖu fia le gaƒoƒo sia me. Va ɖu fia. Va xɔ wò fiaɖuƒe. Va xɔ anyinɔ le gaƒoƒo sia me elabe míede ta agu na wò. Oh, hallelujah. Menya nu si wowɔna ne ame do vlo hã. Nyemadzudzɔ Yesu ƒe ŋkɔyɔyɔ. Menya nu siwo wɔna. Nyemadzudzɔ Yesu ƒe ŋkɔyɔyɔ. Menya nu siwo wɔna. Meɖe kuku dzi ha ya kpakplim. Menya nu siwo wɔna. Ah. Ne ame do vloe la, nyemadzudzɔ Yesu ƒe ŋkɔyɔyɔ. Menya nu siwo wɔna. Nyemadzudzɔ Yesu ƒe ŋkɔyɔyɔ. Menya nu siwo wɔna. Ah. Nyemadzudzɔ Mawu ŋkɔyɔyɔ. Menya nu siwo wɔna. Nyemadzudzɔ. Kɔ yeye. Menya nu siwo wɔna. Nema dzudzɔ Yesu ƒe ŋkɔ yeye. Menya nu siwo wɔna. Eye menye be Yesu nye xɔnametɔ. Medi kpɔ, eye menye be Yesu nye xɔnametɔ. Ah, Luka kɔ Mawu mate mawo. Luka kɔ Míaƒe Yesu mate mawo. Eye Mawu si wɔ nu sia nu. Ah, va egbɔ awɔ na ɣesiaɣi. Oluka kɔ míaƒe Mawu mate mawo. Luka kɔ míaƒe Yesu mate mawo. Enye Mawu la. Enye Mawu si wɔ nu sia nu. Ó va ye gbɔ. Va ye gbɔ. Medi, medi kpɔ. Medi kpɔ. Eye menye be Yesu, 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 Edo ya míakpɔ. Xɔnametɔ, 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 Yesu nye xɔnametɔ. Medi kpɔ, eye menye be Yesu nye xɔnametɔ. Medi kpɔ la. Medi kpɔ, eye menye be Yesu. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Nous sanctifions ton nom, Seigneur Dieu. Tu es le Très-Haut. Ewoe nye Mawu gã. Tu sièges au milieu de ton peuple. Enɔ anyi ɖe wò dukɔ dome. Tu es notre bouclier. Woe nye míaƒe akpoxɔnu. Tu es notre refuge. Woe nye míaƒe bebeƒe. Nous t'exaltons. Míedo wò ɖe dzi. Tu es notre roi. Woe nye míaƒe fia. Nous nous inclinons devant toi. Míe Nous nous inclinons. míedze klo ɖe wò ŋkume. Nous bénissons ton nom. Míeyra wò ŋkɔ. Béni sois-tu pour ta présence au milieu de nous. Wò ŋkɔ ŋuti nekɔ le mía titina. Ouvre-nous les yeux du cœur Ʋu míaƒe dzime ŋkuwo pour connaître ta pensée, bene míadze si wò tamesusuwo. pour connaître ton dessein, Bene míadze si wò tameɖoɖowo. pour marcher devant toi Bene míazɔ le ŋkuwò me. et te plaire en toutes choses. Bene mía bene wòadze nuwò le nuwo katã me. Reçois la gloire Xɔ ŋutikɔkɔe. dans le précieux nom de Jésus notre Seigneur. Le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ dziani la me. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Alléluia. Amen. Vous êtes bénis dans le nom de notre Seigneur Jésus. Woyra mi le míaƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔa me. Amen. Amen. Avant de venir au message du jour, Hafi ne míava Mawu nya egbetoa gbɔa, je rappelle que à la fin du culte, magaɖo ŋku dzi bena le tsɔtsia ƒe nuwuwu vɔ megbea, tous les étudiants de la Bible attendent. Biblia nusrɔ̃lawo, Biblia srɔ̃lawoa woatɔ te kpɔm. Comme nous l'avons dit la dernière fois. Abe ale yi ke míegblɔe va yi ene. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. La semaine prochaine sera le dimanche de la Pentecôte. Itsɔ kɔsiɖagbe yi ke gbɔna ye nye Pentecote ƒe ŋkeke. Ça nous rappelle l'effusion du Saint-Esprit. Eɖo ŋku ŋkuɖoɖo gbɔgbɔ kɔkɔe kɔkɔ ɖe anyi dzi. Donc vendredi et samedi, nous nous retrouverons dans le temple. Et Nous allons enseigner davantage sur le Saint-Esprit. Ekema fi ɖa meme ɖa kɔsiɖagbea míava gbedoxɔa me eye míasrɔ̃ nu ku ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe ŋuti. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Si vous voulez connaître le Seigneur, vous devez connaître le Saint-Esprit et savoir comment garder la communion avec lui. Ne mi di be yewoadze si aƒetɔ la ekema miadze si gbɔgbɔ kɔkɔe eye mianya Comment marcher avec. Eye mianya ale yi ke miazɔ kpakpli. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Donc nous nous rencontrerons dans la fin de la semaine et ceux qui n'ont pas reçu le don du Saint-Esprit recevront cette grâce. Ekema kɔsra fi ɖa meme ɖa kɔsra míawɔ ŋkeke tɔ̃ nusɔsrɔ̃ ya ye ame yiwo mekpɔ xɔ gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe nunana wa to Mawu ƒe amenuveve mea woaxɔe. Amen. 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 Et le dimanche 7 juin, Eye le ɣleti yi ke me míadzia ƒe ŋkeke adrelia, je vais rencontrer le groupe musical et la chorale à la fin du culte. Mado go ku nɔvi haxelawo kple nɔvi choral menɔlawo katã le tsɔtsia ƒe kpakpa vɔ megbe. Je Je les invite tous, sans exception, Mekpe wo katã taflatse dodo ɖeke manɔ wo dometɔ ɖeke si nam o. Nous avons à aborder des choses sérieuses concernant votre ministère. Eye míaƒo nu ku ɖe miaƒe ɖokuitsɔtsɔ na ŋuti tɔxɛ ku ɖe miaƒe dɔdasi yi ke miexɔ. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Ils m'ont compris. Miese gɔnyeme alo? Donc vous avez devant vous au moins 2 semaines pour faire votre programme et être présent. Ekema kɔsiɖa ve gale ŋgɔ na mi be ne miawɔ ɖoɖo ko ɖe nyi tsɔ leti yi ke me miadze ƒe ŋkeke adrelia ŋuti be ne mi katã mianɔ gbesɔsɔ ena gododo kplim. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Dieu veut que nous croissions, que nous grandissions. Mawu di bena míati míati. Donc nous voulons grandir dans notre ministère. Ekema ele na mi bena míati le míaƒe dɔdasi wɔwɔwo me. Amen. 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 Ce matin, Ŋdia, je vais parler sur le règne de 1000 ans de Jésus sur terre. Maƒo nu ku ɖe Kristo ƒe fiaɖuɖu ŋuti le ƒe 1000 me le anyigba dzi ŋuti. Christ régnera, il viendra, il régnera sur la terre pendant 1000 ans. Kristo ava eye wòaɖu fia ƒe 1000 le anyigba ya dzi. Alléluia. Amen. Mbe Alléluia. Nous avons parlé des signes qui précèdent la seconde venue de Jésus. Míƒo nu ku ɖe Jésus. Dzesi yiwo ava kafi Yesu Ado ŋgɔ na. Ado ŋgɔ na Yesu Kristo ƒe vava. Nous avons parlé de ça. Míƒo nu ku ɖe wo ŋuti. Nous avons parlé de la séduction. Míƒo nu ku ɖe beble ŋuti. Nous avons parlé des deux résurrections. Míƒo nu ku ɖe tsitretiti eve ŋuti. Et nous avons parlé des deux types de persécutions ou tribulations. Eye míegaƒo nu ku ɖe yometiti eve yiwo ava. La tribulation dans le présent Yometiti yi ke ava le fifi me. Et la grande tribulation qui viendra. Eye yometiti gãtɔ yi ke ava Alléluia. ava va. Alléluia. Amen. Il faut que nous soyons vraiment informés sur ces événements Ele qui na vont arriver. Ele na mi be míaxɔ tutu ɖo eye míaxɔ nufiame ko ɖe nɔnɔme yawo alo yometiti yawo yiwo ava. Nu yiwo dza va va Nu yiwo eme. Nu yiwo dza va. Ele be sidzedze nanɔ mía si ku ɖe nu yiwo le eme va gea ŋuti. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Afin que nous soyons toujours prêts pour ne pas être surpris. Bena mi ma magava wɔ moya na mi le ŋkɔ. Alléluia. Amen. Pour que nous soyons toujours prêts. Bene míanɔ gbesɔsɔ ɖi. Amen. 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 Nous avons parlé de l'enlèvement. Míeƒo nu ko ɖe kɔkɔdzo ŋuti. L'église sera enlevée. Woakɔ hamea adzo. Et lorsque l'église sera enlevée, Ne wokɔ hamea dzo vɔa, alors paraîtra celui que la Bible appelle l'Antéchrist. Ekema ame yi ke Biblia le yɔyɔ bena Christ Kristo ƒe futɔa ava do. Il paraîtra. Ado. Le diable lui donnera une puissance. extraordinaire Abosam ane ŋusẽ tɔxɛ ɖe pour séduire les nations. Bene wòable dukɔa. Les nations. Bene wòable dukɔwo. Alléluia. Amen. Les grands hommes politiques, les grands diplomates seront séduits et suivront cet antéchrist. Dunyagblɔla gãwo, ame yiwo xɔ ŋkɔ gãwoa, beble ya woable wo eye woakplɔ wo ɖo. Alléluia. Suis-moi, Amen. suis-moi très bien. Alléluia. Il séduira les grands chefs de ce monde. Woable efia gãwo. Et il fera une alliance avec Israël. Eye woawɔ nuba Eye wòawɔ. Eye wòawɔ nubabla kple Israel. Il fera une alliance de 7 ans avec Israël. Awɔ nubabla kple Israel ƒe 7. Ƒe 7 ƒe nubabla. Ƒe 7 ƒe nubabla ye wòawɔ kpli. Alléluia. Amen. Israël va le considérer comme son Messie, son sauveur. Eye Israel a axɔe abe eƒe ɖela ene. Et mettra sa confiance en lui. Eye wòakɔ eƒe ŋuɖoɖowo katã da ɖe edzi. Il leur permettra de reconstruire leur temple. Eye wòagblẽ na wo bena woagbugbɔ Akpe ɖe woa ŋuti akpe ɖe be woa ŋuti be woagbugbɔ tu woƒe gbedoxɔ. Pour continuer l'adoration comme dans l'Ancien Testament. Eye woayi dzi hena subɔsubɔ abe ale yi ke wowɔnɛ le blema ŋkekewo me ene. Vous savez que jusqu'à maintenant, le temple n'existe plus. Minyae be kaka da ɖe fifia gbedoxɔa mekpɔ tu haɖe o. Mais ce sera construit à partir de l'alliance qui sera faite avec l'Antéchrist. Woatu gbedoxɔ ya le yi me ke woawɔ nubabla kple Kristo ƒe futɔ la. À la moitié des 7 ans, Le ƒe adrea ƒe mama mea, c'est-à-dire 3 ans et demi après, si gɔme nye ƒe 3 kple afã megbea, lorsque le temple sera prêt le yi me gbedoxɔawo tui wuwu nu et vɔa, ils commencent leur sacrifice, et ils commencent leur sacrifice, eye woadze eƒe vɔsasa Wodze woƒe- eye woƒe vɔsasawo wɔwɔ, alors l'Antéchrist entrera dans le temple. Ekema futɔ Kristo ƒe futɔ la age ɖe gbedoxɔa me. Et va se faire passer pour Dieu eye wòawɔ eɖokui abe Mawu ene. Et demandera qu'on sacrifie pour lui et qu'on l'adore. Eye woasa vɔ na ye abe ale yi ke wowɔnɛ na Mawu ene. C'est alors que les yeux des Juifs vont s'ouvrir et ils vont réaliser que c'est un faux Christ. Eye ekema Gama Yuda mea. Le ye ma yi- le gama mea Yudatɔwo ƒe ŋku aʋu eye woadoe dzesi bena a menye Kristo yewo ƒe ɖela ye o ke boŋ futɔ la ye. Et ils vont se rebeller. Eye woadze aglã. C'est alors que la grande tribulation va commencer. Eye fi ma me ya yometiti gã adze egɔme le. Alléluia. Amen. Lisons 2 Thessaloniciens chapitre 2, Míaxlẽ nu le Tesalonikatɔwo ƒe agbalẽ evelia eta 2. Nous allons lire du verset 3 au verset 8. Kpukpui 6 kple 8lia. Du verset 3 au verset 8. Kpukpui 3 kɔ yi ɖe 8lia. Que personne ne vous séduise d'aucune manière, car il faut que l'apostasie soit arrivée auparavant. Qu'on ait vu paraître l'homme du péché, le fils de la perdition, l'adversaire, qui s'élève au-dessus de tout ce qu'on appelle Dieu ou de ce qu'on adore, jusqu'à s'asseoir dans le temple de Dieu, se proclamant lui-même Dieu. Amen. Alléluia. Alléluia. Amen. Ne vous souvenez-vous pas que je vous disais ces choses lorsque j'étais encore chez vous? Et maintenant, vous savez ce qui le retient, afin qu'il ne paraisse qu'en son temps. Car le mystère de l'iniquité agit déjà. Il faut seulement que celui qui le retient encore ait disparu. Et alors paraîtra l'impie que le Seigneur Jésus détruira par le souffle de sa bouche et qu'il anéantira par l'éclat de son avènement. Amen. Amen. Miegana ame aɖeke nable mi le mɔ aɖeke dzi o, elabena Aƒetɔ la mava o, negbe ɖeko megbedede tso Mawu gbɔ la va gbã, eye wòaɖe nu vɔ̃ me si nye gbegblẽvi la ɖe go, ame si tsia tre eye wòdoa eɖokui ɖe dzi ɖe nu sia nu si woyɔna be Mawu alo nu si wosubɔna la dzi, nenem bena wòbɔbɔ nɔ anyi ɖe Mawu ƒe la me hele eɖokui fiam be yenye Mawu. Alo ɖe mieɖo ŋku edzi bena esime megale mia gbɔ la, megblɔ nu siawo na mi oa? Eye azɔ la, minya nu si xea mɔ nɛ bena wòaɖe eɖokui ɖe go le ye ŋutɔ ƒe azãgbe la dzi, elabena sedzimawɔmawɔ ƒe nya ɣaɣla la le dɔ wɔm ŋusẽtɔe xoxo. Ɖeko wòle be woaɖe ame si le mɔ xem va se ɖe fifi la ɖa le mɔ la dzi hafi, eye tete woaɖe sedzimawɔ la ɖe go, ame si Aƒetɔ Yesu la wu kple eƒe numegbɔgbɔ, eye wòatsrɔ̃e to eƒe vava ƒe ɖeɖefia la me. Amen, amen. Alléluia. Amen. La Bible dit, il entrera dans le temple. Biblia gblɔ bena age ɖe gbedoxɔa me. Et va vouloir s'élever au-dessus de Dieu. Eye wòakɔ eɖokui wɔ Mawu. S'élever au-dessus de Dieu. Eye wòas Wòakɔ eɖokui agbo Mawu ta. Eye wòatsɔ eɖokui agbo Mawu Vous savez, ta. Dès le commencement, c'est ça ce qui a fait tomber le diable. Il veut supplanter Dieu, se placer au-dessus de Dieu. Nya le gɔmedzedzea mea, nenema abosam wɔ ma, edi bena yeatsɔ yi ɖokui agbo Mawu ta. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. En allant s'asseoir dans le temple Ayi eye wòabɔbɔ nɔ anyi ɖe gbedoxɔa me pour recevoir l'adoration, bene yeaxɔ subɔsubɔ, se proclamant Dieu. Akɔ eɖokui afia be yee nye Mawu. C'est écrit, nous l'avons lu tout à Nenema l'heure. ye noŋlɔe ɖi, nenema míexlẽ fifi la. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Lorsque l'église sera enlevée, Le yi me ke woakɔ hamea adzoa, il n'y a plus d'obstacle devant Satan pour mettre son programme en action. Ekema mɔkenu Menye kemayo, menye kemayo. Ne wokɔ hamea dzo vɔa, eye mɔkenu ɖeke megale abosam Ŋgɔ. Ŋgɔ bene wòaɖe eƒe tameɖoɖo ɖe go. C'est clair? C'est clair? Eme koa? Alléluia. Amen. Ce qui retient la puissance de l'iniquité aujourd'hui, Nu yi ke le mɔ kem na madzɔmadzɔnyenye gbea, c'est la présence du Saint-Esprit dans les croyants et dans l'Église. Ye nye gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe hamea me nɔnɔ kple xɔsetɔwo me nɔnɔ. Vous avez compris? Vous avez compris? Alléluia. Amen. C'est ça qui retient l'action de Satan. Nu yi ke le mɔ kem na abosam ƒe tameɖoɖoa ye nye gbɔgbɔ kɔkɔe yi ke gakpɔtɔ le xexe ya me fifi. Donc quand nous serons enlevés avec le Saint-Esprit dans les airs, Ne wokɔ hamea dzo le xexe ya me va tu la yia lilikpo mea. C'est alors que paraîtra cet antéchrist. Ekema futɔ la ya futɔ ya ado. Le diable va lui donner une autorité puissante sur toutes les nations. Abɔnsa ane tɔ tete ɖe dukɔwo dzi. Alléluia. Alléluia. Amen. Pendant une semaine, c'est prophétique. C'est 7 ans. Pendant 7 ans, Le ƒe adre megbea. Pendant 7 ans, Le ƒe adre mea. Il fera une alliance avec les nations et avec le peuple d'Israël. Awɔ nubabla kple dukɔwo eye wòawɔ nubabla kple Israel. Et à la moitié des 7 ans, Le ƒe etɔ̃ kple afã mea. Il va rompre cette alliance-là Agble agbã nubabla ya. Et va vouloir se faire adorer. Eye wòawɔe eye wòawɔ be no subɔ ya. Et c'est alors que les yeux des Juifs vont s'ouvrir Le esia me ye Yudatɔwo ƒe ŋku aʋu. Et réaliseront que ils ont été trompés Eye woado dzesi bena o beble nye ya. Et vont se rebeller. Eye woadze aglã ɖe eŋuti. Et c'est alors que la grande tribulation sera déclenchée. Eye le sia mea yometiti gã ava. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Toutes les nations de la terre vont former une coalition pour attaquer Israël et la capitale Jérusalem. Eye dukɔwo katã woawɔ ɖeka bena yewoakpe aʋa kple Israel. Ils vont l'attaquer, ils vont l'assiéger, Eye woawɔ aʋa kple ye woalé wo. Beaucoup seront tués. Woawu ame geɖewo. Lisons Zacharie chapitre 12. Míaxlẽ nu le Zakaria ƒe agbalẽ ta 12. Je vous annonce les choses à venir dont la Bible nous parle et qui vont arriver certainement. Mele nu ƒom ko ɖe nu yiwo ava dzɔ la ŋuti. Qui s'accompliront. Eye wòa ela va me koe. Parce que c'est écrit. Elabena woŋlɔe ɖi. Et nous devons le savoir Mi ɖo la nyawo. Pour que nous ne soyons pas surpris. Bena mi magava lili mi o. Zacharie chapitre 12, Zakaria ƒe agbalẽ ta 12. Nous lisons versets 2 à 3. Míaxlẽ kpukpui eve kple etɔ̃lia. Voici, je ferai de Jérusalem une coupe d'étourdissement pour tous les peuples d'alentour et aussi pour Juda dans le siège de Jérusalem. En ce jour-là, je ferai de Jérusalem une pierre pesante pour tous les peuples. Tous ceux qui la soulèveront seront meurtris et toutes les nations de la terre s'assembleront contre elle. Notez bien cette dernière phrase. Toutes les nations s'assembleront contre Jérusalem. Zaharia ta 12 kpukpui eve kple etɔ̃lia. Yerusalem anye ahamuame tre na dukɔwo katã godoo. Eye ne woɖe to ɖe Yerusalem la, Yuda hã anɔ eme. Ɣemaɣi la, matsɔ Yerusalem awɔ kpegbae na dukɔwo katã. Ame siwo katã be yewoakɔe la, woade abi wo ɖokui ŋu eye anyigbadzi dukɔwo katã aƒo ta kpli ɖe eŋu. Milé ŋku ɖe kpukpui mamlɛa ŋuti be ame yiwo katã be yewoakɔea, woade abi wo ɖokui ŋuti. Les nations de la terre. Dukɔwo eye dukɔwo katã aƒo ta kpli ɖe eŋuti. Alléluia. Amen. Donc, ce sera une coalition des armées de toutes les nations qui se liguent. Ils veulent détruire, éradiquer complètement Israël de la carte de la terre. Eye dukɔwo katã woaƒo ta kpli woawɔ ɖeka bena yewoakpe aʋa kple Yerusalem eye woawɔe. Et watutu. Woatutui ɖa le anyigba dzi. Eye woatutui ɖa le anyigba dzi. C'est ça. Si les nations haïssent Israël aujourd'hui, ça ne doit pas être étrange pour vous, Ne les chrétiens. Dukɔwo ƒo ta kple alo wole fu lém Israel egbea, megawɔ moya na mi o. Ça doit arriver. Ela va me koe. Alléluia. Amen. Ce peuple est un peuple spécial, mis à part. Dukɔ ma enye dukɔ Tɔxɛ ɖe. Tɔxɛ ɖe yi ko ɖe ɖe aga. Alléluia. Amen. Et Dieu a dit clairement, Eye Mawu gblɔe be en disant à Abraham, je maudirai celui qui te maudira, Eye je wo bénirai celui qui te bénira. Eye wògblɔe na Abraham be ɖa ma ƒo fi ade dukɔ yi ke aƒo fi de o eye mayra dukɔ yi ke ayra o. Alléluia. Amen. Donc priez pour la paix d'Israël. Priez pour quoi que ce soit qui se passe aujourd'hui dans le monde. Priez pour la paix d'Israël. Priez pour que le plan de Dieu pour Israël s'accomplisse. Míado gbe ɖa lekeke nua le dzɔdzɔ hã míado gbe ɖa be ŋutifafa ne nɔ Israel dzi Mawu ƒe tameɖoɖo yi ke wòɖo ɖe Israel na ne ekpɔe me vava. Amen. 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 Et dans Zacharie chapitre 14, versets 2 à 4, Zaharia ta 14 kpukpui 2 kple kɔ yi ɖe enelia. Je rassemblerai toutes les nations pour qu'elles attaquent Jérusalem. La ville sera prise, les nations seront pillées et les femmes violées. La moitié de la ville ira en captivité, mais le reste du peuple ne sera pas exterminé de la ville. L'Éternel paraîtra et il combattra ces nations comme il combat au jour de la bataille. Ses pieds se poseront en ce jour sur la montagne des Oliviers qui est vis-à-vis de Jérusalem, du côté de l'Orient. La montagne des Oliviers se fendra par le milieu à l'Orient et à l'Occident et il se formera une très grande montagne. Bon, je m'arrête là. 2 à 4. Kpukpui 2 kɔ yi ɖe enelia. Maƒo dukɔwo katã nu ƒu ɖe Yerusalem ŋu ne woawɔ aʋa kpli. Woaxɔ dua eye woaha xɔwo, woagblẽ nyɔnuwo eye du la ƒe afã ayi aboyo me. Ke womatsrɔ̃ dukɔ la ƒe susɔea le dua me o. Eye Yehowa aho awɔ aʋa kple dukɔ siawo abe gbe si gbe wowɔ aʋa le takpegbe ene. Eƒe afɔ anɔ amito si le Yerusalem ƒe ɣedzeƒe gome la dzi eye amito la afe ɖe titina kpla aɖo ta ɣedzeƒe kple ɣetoɖoƒe. To la ƒe afã aɖo ta anyiehe eye afã aɖo ta dziehe bali la me. Alléluia. Akeke ŋutɔ. Alléluia. Amen. Remarquez que Mido dzesi bena les nations vont attaquer Jérusalem. Dukɔwo aƒo ta kpli ɖe Yerusalem. Ils vont tuer, Woawu amewo ils vont violer les femmes. Eye woagblẽ nyɔnuwo dome. C'est des choses terribles qui vont arriver. Enye ŋɔdzinu yi ke adzɔ. Israël perdra sa force Eye Israel abu eƒe ŋusẽ et va perdre son espérance eye wòabu eƒe mɔkpɔkpɔ parce que il sera assiégé et vaincu. Elabena woawɔ aʋa kpli ye woaɖu edzi. Alléluia. Amen. C'est alors que il va lever les yeux pour chercher le secours qui vient d'en haut. Le sia me zɔn ye wòawu eƒe mo ɖe ɖe dzi ye wòadi xɔname tso dziƒo. Alléluia. Amen. Ils savent que leur Messie doit venir. Eye wònyae bena yeƒe xɔnametɔa ava. De même que l'Église aussi sait que son Rédempteur descendra des cieux. Le si me ke hamea hã nyae bena yeƒe xɔnametɔ aɖi tso dziƒo ava. Alléluia. Amen. C'est lorsque Israël sera acculé. totalement vaincus que Christ avec les saints descendront des airs sur la terre. Le yi me ke woaɖu Israel dzi eye wòadi xɔname tso dziƒo afi ma le ye eƒe xɔname aɖiɖi. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. C'est alors que Jésus, avec les saints qui sont enlevés dans les airs, descendront sur terre. Le ma yi me ye Kristo aɖiɖi kple eƒe ame kɔkɔewo yiwo woli kplia woaɖiɖi ava anyigba ya dzi. Alléluia. Amen. Et la Bible dit, il posera les pieds sur le mont des Oliviers. Eye Biblia gblɔ bena akɔ eƒe afɔ aɖo amitoa dzi. Alléluia. Amen. En ce temps-là, Le ye ma yi mea. il y aura une grande bataille. Une grande bataille. Aʋa gã ɖe anɔ anyi. Mais les saints ne combattront pas. Vɔ ame kɔkɔewo mele aʋa wɔ gbe o. C'est Jésus. Yesu ŋutɔ. Et il ne va pas combattre physiquement. Mele aʋa wɔ gbe le ŋutilã me o. La Bible dit, Biblia gblɔ avec be le souffle de sa bouche, abe Biblia gblɔ be eƒe numegbɔgbɔ yi ke wòagbɔa. Son éclat, l'éclat de son avènement, Le eƒe dodo ƒe keklẽa. va détruire ces armées-là. E atsrɔ̃ futɔ mawo keŋ. Alléluia. Alléluia. Amen. Dans ce que nous avons lu dans 2 Thessaloniciens tout à l'heure, Le nu yi ke míexlẽ le Tesalonikatɔwo ƒe agbalẽ evelia mea. le verset 8, Kpukpui enyilia. Il dit cela Egblɔ clairement. Egblɔ eme kɔ bena. Dans le verset 8, Kpukpui alors paraîtra l'impie que le Seigneur Jésus détruira par le souffle de sa bouche et qu'il anéantira par l'éclat de son avènement. Eye tete woaɖe sedzimawɔla ɖa mawɔla ɖe go ame si Aƒetɔ Yesu la wu kple eƒe numegbɔgbɔ eye wòatsrɔ̃e to eƒe vava ƒe ɖeɖefia la me. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Dans cette bataille terrible, Le aʋa ŋɔdzitɔ ya mea. Nous ne combattrons pas. Mi mele aʋa wɔ ge o. Notre Seigneur Jésus, Míaƒe Aƒetɔ Yesu. Avec le souffle de sa bouche, To eƒe numegbɔgbɔ dzia. Par l'éclat de son avènement, To eƒe vava ƒe ɖeɖefia va mea. Détruire toutes ces armées-là. Eye wòatsrɔ̃ aʋakɔ yawo keŋkeŋ. Alléluia. Ils seront totalement anéantis. Woatsrɔ̃ keŋkeŋ gbedzigbedzi. C'est ce que Apocalypse chapitre 19 nous révèle. Enu ya ye nyaɖeɖefia ƒe agbalẽ ta 18 ɖe ɖe go fia mi. Nous allons lire à partir du verset 11 Míaxlẽ tso kpukpui 11lia. Au verset 15. Tso kpukpui 11 kɔ yi ɖe 15lia. Suivez bien. Mi kplɔ mi ɖo. Là, il parle de la descente de Jésus qui va poser ses deux pieds sur le mont Olivier. Eƒo nu ku ɖe Yesu ƒe ɖiɖi ɖe anyi ɖe amitoa dzi la dzi. Avec tous les saints, Kple ame kɔkɔewo katã. Tous ceux qui sont ressuscités, qui ont participé à la première résurrection. Ame yiwo katã tsi tsitre, ame yiwo katã wokɔ tso le tsitre tsitsi gbãtɔa me. Avec leur corps de gloire, Kple woƒe ŋutikɔkɔe ƒe ŋutilã. Ils sont descendus ensemble avec Jésus à leur tête. Wo katã woaɖiɖi kple Yesu ɖe anyigba ya dzi. Puis je vis le ciel ouvert, et voici parut un cheval blanc. Celui qui le montait s'appelle Fidèle et Véritable. Il juge et combat avec justice. Ses yeux étaient comme une flamme de feu. Sa tête était plusieurs diadèmes. Il avait un nom écrit que personne ne connaît, si ce n'est lui-même. Et il était revêtu d'un vêtement teint de sang. Son nom est la parole de Dieu. Les armées qui sont dans le ciel le suivaient sur des chevaux blancs, revêtus de fin lin blanc pur. De sa bouche sortait une épée. aiguille pour frapper les nations. Il les paîtra avec une verge de fer. Il foulera la cuve du vin de l'ardente colère du Dieu Tout-Puissant. Amen, amen. Eye mekpɔ dziƒo le nuvo eye kpɔ ɖa mekpɔ sɔ ɣi aɖe eye woyɔ ame si doe la be nuteƒewɔla kple nyateƒetɔ eye wòdrɔ̃a ʋɔnu eye wòwɔa aʋa le dzɔdzɔenyenye me eye eƒe ŋkuwo le abe dzo ƒe aɖe ene eye fiakuku geɖewo le eta eye ŋkɔ ŋɔŋlɔ si ame aɖeke menya o negbe eya ŋutɔ koe la le eŋu eye wòdo awu aɖe si ŋu wohlẽ ʋu ɖo eye woyɔ eƒe ŋkɔ be Mawu ƒe nya eye aʋakɔ siwo le dziƒo la do sɔ ɣiwo dze eyome eye wodo aklala biɖibiɖiwu ɣi dzadzɛ siwo le dzo sim eye yi ɖaɖɛ do tso eƒe nu me bena yeatsrɔ̃ yeatsɔe adza dukɔwo eye wòatsɔ gatikplɔ akplɔ wo eye wòafanya weintsetsewo le Mawu ŋusẽkatãtɔ la ƒe dɔmedzokplu ƒe weinfianu la me. Amen. Alléluia. Alléluia. Amen. Est-ce qu'ils sont avec moi? Miele kpli ma. Vous avez besoin de savoir ces choses. Miɖo la do dzesi nu yawo da ɖo. Vous devez les savoir. Miɖo la nya wo. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Il nous décrit donc Christ qui descend sur terre avec les saints. Eye wogblɔe na mi bena Kristo aɖiɖi kple ame kɔkɔewo ɖe anyigba ya dzi. Si vous êtes enlevé, Ne wokɔ mi dzoa, vous serez dans cette armée-là toujours. Mianɔ aʋakɔ ma me le ŋkeke ma dzi. Ça ne leur dit. Womewɔ naneke na mi o. Alléluia. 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 Ouais, que vous le voulez ou non, moi je serai là. En tout cas, Mielɔ ah. Moi j'ai pris mon choix. J'ai fait Nye ya mon choix. mele me nɔ gbe gbe ma gbe. J'ai fait mon choix. Nye me wɔ nye tiatia. Míawo tsã míwɔ tiatia alo? Alo? Eh, praise the Lord. Alléluia. Alléluia. Amen. Donc il décrit comment Jésus va détruire avec l'épée de sa bouche toutes ces nations. Egblɔe ale yi ke Yesu Kristo atsrɔ̃ dukɔwo kpakple eƒe numegbɔgbɔ. C'est à la fin de la grande tribulation. Le yometiti gã ƒe nuwuwue nye ma. La fin de la grande tribulation. Yometiti gã ƒe nuwuwu. Christ avec les saints Kristo descendra. Kple ame kɔkɔewo aɖiɖi ɖe anyi. Christ avec l'éclat de son avènement et le souffle de sa bouche va détruire toutes les nations qui se sont liguées contre Jérusalem. Kristo kple eƒe ɖeɖefia ƒe keklẽ kple eƒe numegbɔgbɔ atsrɔ̃ dukɔ yiwo katã ho aʋa. Alléluia. Amen. Là, il va saisir la bête Eye wòalé lã la ou l'antéchrist alo Kristo ƒe futɔ la avec son faux prophète, kple eƒe nyagblɔɖila alakpatɔwo son faux prophète. Eƒe alakpanyagblɔɖilawo. Mais wo. Alakpanyagblɔɖila. Voilà. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Jésus. Et les deux seront jetés dans l'étang de feu. Eye woakɔ ame evea ƒu gbe ɖe dzota la me. Ils seront les deux premiers à inaugurer l'étang de feu. Wo ame eve ye ayi ɖe dzota la me gbã aɖo dza nɛ. Alléluia. Et Satan sera Attrapé, Eye woalé Satana ŋutɔ. Sera lié, Woalé. Sera lié Eye woablɛ. Et sera jeté dans un abîme. Eye woakɔe ade Dans un abîme. Gaxɔ me. Voilà. Lisons verset 19 au verset 21. Míaxlẽ kpukpui 21 kɔ yi ɖe 21. Et je vis la bête, les rois de la terre, leur armée rassemblée pour faire la guerre à celui qui était sur le cheval et son armée. Et la bête fut prise. Avec elle, le faux prophète, qui avait fait devant elle les prodiges par lesquels il avait séduit ceux qui avaient pris la marque de la bête et adoré son image. Ils furent tous jetés vivants dans l'étang ardent de feu et de soufre. Et les autres furent tués par l'épée qui sortait de la bouche de celui qui était assis sur le cheval. Et tous les oiseaux se rassemblèrent, se rassasièrent de leur chair. Eye mekpɔ lã la kple anyigbadzifiawo kple woƒe aʋakɔwo ƒo wo ɖokui nu ƒu be woawɔ aʋa kple ame si le sɔ dzi la kple eƒe aʋakɔ la. Eye wolé lã la kple aʋatsonyagblɔɖila si wɔ dzesiwo le eƒe ŋkume esiwo wòtsɔ ble ame siwo xɔ lã la ƒe dzesi kple ame siwo de ta agu na eƒe legba. Wotsɔ wo ame eve la siaa ƒu gbe ɖe dzota si le bibim kple dzokpe la me agbagbee. Eye wotsɔ yi si do tso ame si le sɔ dzi la ƒe nume la wu ame susɔeawo. Amen. Alléluia. Alléluia. Amen. L'Antéchrist avec son faux prophète furent jetés vivants dans l'étang de feu. Kristo ƒe futɔ la kple aʋatsonyagblɔɖila woakɔ wo ƒu gbe ɖe dzota la me. Vivants. Agbagbee. Vivants. Agbagbee. Alléluia. Au verset 20, nous lisons, Kpukpui 20. Pardon, chapitre 20. Puis je vis descendre du ciel un ange qui avait la clé de l'abîme et une grande chaîne dans sa main. Il saisit le dragon, le serpent ancien, qui est le diable et Satan, et le lia pour 1000 ans. Il le jeta dans l'abîme, fermant et scella l'entrée au-dessus de lui, afin qu'il ne séduisît plus les nations, jusqu'à ce que les 1000 ans fussent accomplis. Chapitre 20, Ta 20 tso kpukpui gbã au verset 3. Tso kpukpui gbãtɔ yi ɖe etɔ̃lia. Eye mekpɔ mawudɔla ɖe le ɖiɖim tso dziƒo eye aʋlimesafui kple kɔsɔkɔsɔ gã ɖe le esi eye wòlé ʋɔdriba da xoxo si nye abosam kple Satana la eye woblɛ ƒe 1000 eye wotsɔe ƒu gbe ɖe aʋlime eye wotu nu ɖe enu eye wotre enu bena ne wòagable dukɔwo o alase esime ƒe 1000 la nu nava yi. Esia megbe la ele be woagatui ɣemaɣi fia ɖe. Amen. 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 Alléluia. Amen. Satan sera lié, Woalé Satana ble jeté dans l'abîme woatsɔe de gaxɔ me pendant 1000 ans. Ƒe 1000. Donc, pendant les 1000 ans de règne de Jésus sur terre, Satan avec ses démons sont liés, jetés dans l'abîme. Le aƒe le ƒe 1000 megbe yi ke Kristo kple eƒe ame kɔkɔewo aɖu fia le anyigba ya dzia, woabla bonsam akple eƒe gbɔgbɔvɔ̃wo ade gaxɔ me. Je disais, pendant les 1000 ans de règne, Le ƒe 1000 ƒe fiaɖuɖu, Satan sera lié, woabla bonsam, jeté dans l'abîme. Woade gaxɔ me. Alléluia. C'est alors que va commencer les 1000 ans de règne de Jésus sur terre. Le esia me ye ƒe 1000 ƒe fiaɖuɖu Yesu Kristo aɖu fia ƒe 1000 Va commencer. Va dze adze egɔme. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Les premières choses qu'il va faire, Nu gbãtɔ yi ke wòawɔa, il va restaurer la surface de la terre. Aɖɔ anyigba ƒe ŋkume ɖo. Parce que la terre est polluée. Elabena anyigba ƒo ɖi. Vous voyez ces déchets-là que vous rencontrez derrière vos demeures. Vous voyez les déchets que vous voyez, que vous rencontrez près de vos demeures. Mikpɔ Kɔkɔli yiwo kɔkɔli mikpɔ. Yiwo míele kpɔkpɔm le míaƒe axawo dzi kple Ces choses seront brûlées, consommées, vont disparaître. Woafia kɔkɔli yɔ eye woabu le anyigba dzi. Je ne sais pas s'ils sont avec moi. Me nye meka ɖe dzi be mi li kpli mo lo. Alléluia. Amen. Les lieux déserts deviendront des sources d'eau. Anyigba Gbedadaƒo gbedadaƒowoa woatrɔ zu tsidzɔƒe. Alléluia. Les terres arides produiront des fleurs. Anyigba yiwo ƒua woate amagbewo. Alléluia. Alléluia. Donc, lorsque Christ va commencer son règne, il va restaurer la terre. Ne me ke Kristo adze eƒe fiaɖuɖu gɔme ƒe 1000 aɖo anyigba ɖo. C'est ce que Matthieu chapitre 19, verset 28 nous dit. Enu ya ye Mateo ƒe agbalẽ ta 24 kpukpui 80 gblɔ na mi. Il va restaurer la terre. Aɖɔ anyigba ɖo. Alléluia. Amen. La terre est corrompue. Elabena anyigba gblẽ. Et Christ ne viendra pas régner dans cette corruption. Kristo mava ɖu fia le gbegblẽ ya me o. Donc, il va restaurer le peuple. Le feu va purifier la terre. Ekema Va faire disparaître ces choses polluées. Ekema ele be wòadzra anyigba ɖo wòakɔ anyigba ŋuti to dzo me eye anyigba akɔ nu siwo nye gbegblẽa woaɖe ɖa. Alléluia. Alléluia. Amen. Ils sont avec moi. Woli kpli ma. Je prie que vous soyez avec moi. Medo gbe ɖa be mianɔ kpli. Je vous livre les choses qui vont arriver bientôt. Mele nu yiwo ava dzɔ Kpuie ɖe. Gblɔ na mi kpuie ɖe gblɔ na mi. Pour que vous soyez préparés. Bene miadzra ɖo. Alléluia. Alléluia. Amen. Et après cela, il va établir sa capitale à Jérusalem. C'est là où se trouvera son trône. Eye wòaɖo eƒe fiaɖuɖu gɔme anyi ɖe Yerusalem. C'est là où il va établir son trône. Fi ma wòaɖo eƒe fiazikpui anyi ɖe. Jérusalem sera la capitale du monde entier. Eye Yerusalem anye efiagã ƒe du le xexea me. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Et c'est là où afflueront les nations, toutes les nations se dirigeront vers là. Fi ma ye dukɔwo katã woaɖo ta. Alléluia. Amen. Et la Bible dit que Eye Biblia gblɔ be on enseignera la parole de Dieu. sur toute la terre. Eye woafia Mawu ƒe nya le anyigba blibo la katã dzi. Pour que les hommes connaissent Dieu. Bena amewo katã nanya Mawu. Vous savez, nous, les saints qui serons enseignés, enlevés, pardon, nous avons un grand rôle à jouer. Minya ame kɔkɔe yiwo katã kpɔ kɔkɔ dzoa mi xɔ dɔdeasi gã ɖe yi ke awɔ. Amen. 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 Je rappelle que nous, nous avons un corps glorifié. Megale ŋku ɖom ŋuti bena ɖe míakɔ ŋutilã yi ke nye ŋuti kɔkɔe ƒe ŋutilã. C'est ce que nous aurons. Ye anɔ mía si. Mais ceux qui seront sur terre lorsque Jésus va commencer son règne auront encore leur corps naturel. Vɔ ame yiwo anɔ anyi kabi Yesu ava ŋutilã yi ke le wo ŋutia ye koe aganɔ wo ŋuti. Alléluia. Amen. Nous, nous ne pouvons plus nous marier et donner des enfants. Míawo ya mi magava de srɔ̃ agava dzi viwo. Mais Bon, ceux gâté. Qui auront le corps naturel Vɔ gake ame yiwo ŋutilã xoxoa le wo sia procréeront encore. Woagagbugbɔ anɔ srɔ̃ɖeɖe dziɔ anɔ vidzidzi dziɔ. Alléluia. Alléluia. Amen. Mais il y aura une paix sur la terre. Vɔ ŋutifafa anɔ anyigba dzi. Il n'y aura plus de guerre. Aʋa ɖeke maganɔ anyi o. Il n'y aura plus de maladie. Dɔléle ɖeke maganɔ anyi o. Un animal ne mangera plus un animal. Un animal ne mangera plus un animal. Elã ɖe Elã ɖeke magaɖu magaɖu elã ɖeke o. Tous mangeront de l'herbe. Ame sia ame aɖu. Elãwo gblɔ me. Elãwo katã woaɖu gbe. Le lion mangera de l'herbe. Adzanta aɖu gbe. Le petit enfant servira, saisira la vipère, mais ne sera pas mordu. Ɖevi Ɖevi alé dza ka Sisi. Awo dzakpata. Hein, dzakpata, c'est ça, non? Ce serpent venimeux là. Alléluia. Si vous voyez un dzakpata, vous pouvez courir l'attraper. Ne mi kpɔ dzakpata miagblɔ be woaléa. Mais pendant les 1000 ans, vous pouvez saisir. Vɔ Il le va pas ƒe vous- 1000 ma mea ɖevi fɛ alé eƒe asike. Alléluia. Nous allons lire quelques bénédictions de ce règne millénaire. Míaxlẽ yayra yiwo anɔ anyi le ƒe 1000 ma me. Dans Ésaïe chapitre 2, Ezaya ta 2. Nous lisons à partir du verset 2 Tso kpukpui 2 au verset 4. Kɔ yi ɖe 4. Il arrivera dans la suite des temps que la montagne de la maison de l'Éternel sera fondée sur le sommet des montagnes, qu'elle s'élèvera par-dessus les collines et que toutes les nations y afflueront. Des peuples s'y rendront en foule et diront: Venez, montons à la montagne de l'Éternel, à la maison du Dieu de Jacob, afin qu'il nous enseigne ses voies, que nous marchions dans ses sentiers, car de Sion sortira la loi, de Jérusalem la parole de l'Éternel. Il sera le juge des nations, l'arbitre d'un grand nombre de peuples. De leur glaive, ils forgeront les hoyaux, de leur lance des sceptres. Une nation ne tirera plus l'épée contre une autre, et l'on n'apprendra plus la guerre. Amen, amen. Ava me le ŋkeke mlɔeawo me be Yehowa ƒe aƒe ƒe to la akɔ ta agbɔ towo ŋu eye wòaƒo togbewo ta eye anyigbadzi dukɔwo katã aƒo zi ɖe eŋu eye dukɔ geɖewo ato agblɔ bena mina míayi Yehowa ƒe to la. Yakob ƒe Mawu la, Yakob ƒe Mawu ƒe aƒe la gbɔ ne wòafia nu mí le eƒe mɔwo ŋu eye míazɔ eƒe toƒewo, elabena nufiame atso Zion eye Yehowa ƒe nya atso Yerusalem. Adro ʋɔnu na anyigbadzi dukɔwo eye wòatso nyame na dukɔ geɖewo. Woatsɔ woƒe yiwo atu kodzoewoe eye woatsɔ woƒe akplɔwo atu hɛ gobewoe. Dukɔ magatso ɖe dukɔ ŋu azɔ o eye womagasrɔ̃ aʋawɔwɔ hã azɔ o. Amen. Alléluia. Alléluia. Amen. L'on enseignera la parole de Dieu partout. Woafia Mawu ƒe nya le afi sia afi. Et il n'y aura plus d'armée. Eye sɔdza alo aʋakɔ maganɔ anyi o. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Parce qu'il y aura la paix. Elabena ŋutifafa li. L'on comprendra alors que c'est le diable qui est l'auteur du mal sur cette terre. Amegbetɔwo ava se egɔme azɔ bena abosãwoa ye nye dzɔtsoƒe na gbegblẽ ɖe sia ɖe le anyigba ya dzi. Il est l'auteur de la rébellion. Eye nye dzɔtsoƒe na glãdzedze. Il a été enfermé. Eye Il a été enfermé. On l'a gaxɔme. woalé Alléluia. de gaxɔme. Alors il n'a plus d'influence sur les hommes sur la terre. Ekema eƒe amebeble magaɖu dukɔwo dzi o. C'est le règne de Christ. Kristo ƒe fiaɖuɖu. La paix, Ŋutifafa. Il n'y aura plus de maladie. Dɔléle maganɔ anyi o. Celui qui mourra prématurément mourra à 100 ans. Ame yi ke ku amlɔmlɔa ye nye ƒe axɔ ƒe 100. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Celui qui mourra prématurément aura 100 ans. Ame yi ke ku amlɔmlɔa eƒe ƒe anye ƒe 100. Parce que Christ règne avec sa gloire. Elabena Kristo le fia ɖum kple eƒe ŋutikɔkɔe. Tout ce qui détruit est totalement effacé. Nu sia nu yi ke gblẽa nua woɖe wo ɖa keŋkeŋ. Voilà ce à quoi ressemble le règne des 1000 ans. Esia nye ƒe 1000. Lisons encore quelques passages pour voir un peu ce qu'est le règne des 1000 ans. Míagakpɔ míagaxlẽ nanewo yi ke agaɖe fia be ƒe 1000 ya ƒe fiaɖuɖu. Isaïe 11, Isaya ta 11. Lisons du verset 6 au verset 10. Le loup habitera avec l'agneau. La panthère se couchera avec le chevreau. Le veau et le lionceau et le bétail qu'on engraisse seront ensemble. Un petit enfant les conduira. La vache et l'ours auront un même pâturage. Leurs petits un même gîte. Le lion, comme le bœuf, mangera de la paille. Le nourrisson s'abattra sur l'antre de la vipère. L'enfant sevré mettra sa main dans la caverne du basilic. Il ne se fera ni tort, ni dommage sur toute ma montagne sainte. Car la terre sera remplie de la connaissance de l'Éternel, comme le fond de la mer par les eaux qui le couvrent. Ouais, on va s'arrêter au verset 9. Tso ta 11, Yesaya ta 11 tso kpukpui 6 kɔ yi ɖe 8. Amegãxi anɔ alẽvi gbɔ, lãklẽ atsi. Woatsyɔ akɔ ɖe gbɔvi gbɔ. Nyivi dzata kple nyi dami woanɔ wo nɔewo gbɔ eye ŋutsuvi sue ɖe akplɔ wo. Nyinɔ kple sisiblisinɔ woaɖu gbe eye wo viwo atsyɔ akɔ ɖe afi ɖeka. Dzata aɖu gbe abe nyi ene. Ɖevi nono afe le fli ƒe donu eye ɖevi si ɖi no la aƒo asi ɖe dakpui ƒe dome. Womagawɔ vɔ̃ aɖeke o eye womahe gbegblẽ ava nye tonyigba kɔkɔe blibo la dzi o elabena sidzedze Yehowa xɔ anyigba la dzi abe ale si tsi yɔ atsiaƒu me ene. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Nous voyons que ce sera donc un royaume de paix. Eya nye dukɔ Ce sera un royaume de paix. Enye ŋutifafa ƒe fiaɖuɖu. Amen. Alléluia. Amen. Il n'y aura plus de faim. Dɔwɔame maganɔ anyi o. Il n'y aura plus de maladie. Dɔléle meli o. Chacun cultivera son champ Ame sia ame ade ye ŋutɔ ƒe agble. Sans crainte. Vɔvɔ̃ manɔme. Pourquoi? Nu ka ta? Parce que la connaissance de Dieu a rempli toute la terre. Elabena sidzedze Yehowa eyɔ anyigba blibo la katã dzi. C'est ce que le monde cherche aujourd'hui. Nu sia ye xexea me le didim fifi. Une paix. Ŋutifafa. Mais ils ne le cherchent pas dans la bonne voie. Vɔ womele dim le mɔ nyuitɔ nu o. Vous ne pouvez pas avoir la paix sans le prince de la paix. Mi mate ma kpɔ ŋutifafa ne ŋutifafa fia mele eme. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. C'est le roi de paix qui règne en ce temps-là. Ŋutifafa fia ye aɖu fia le ye ma yi. La domination est sur son épaule. Dziɖuɖu le eƒe abɔta. Son royaume est un royaume de justice. Eƒe fiaɖuɖu nye dzɔdzɔenyenye ƒe fiaɖuɖu. Il n'y aura point de mal sur la montagne de Sion. Alléluia. Alléluia. Gbegblẽ manɔ nye tonyigba kɔkɔe la dzi o. Alléluia. Amen. Il n'y aura pas de maladie. Dɔléle manɔ anyi o. Allez lire Ésaïe 65. Miyi ɖaxlẽ Yesaya ta 55. Nous allons lire à partir du verset 19. Miaxlẽ tso kpukpui 91. Je ferai de Jérusalem mon allégresse, de mon peuple ma joie. On n'y entendra plus le bruit de pleurs et de bruit de cris. Il n'y aura plus ni enfant ni vieillard qui n'accomplissent leur jour. Car celui qui mourra à 100 ans sera jeune. Et le pécheur âgé de 100 ans sera maudit. Ésaïe 65, verset 19 à 20. Alléluia. Alléluia. Ezaya ta 65 kpukpui 91 kɔ yi ɖe 20lia. Alléluia. Matso aseye ɖe Yerusalem ŋu eye makpɔ dzidzɔ ɖe nye dukɔ ŋu eye womagase avigbe kple konyifagbe le eme azɔ o. Ɖevi si xɔ ŋkeke ʋɛ alo amegãɖeɖi si ƒe ŋkekewo mede keŋ o la maganɔ afi ma o elabena ame si xɔ ƒe alafa hafi ku la ɖevie eye nuvɔ̃wɔla si xɔ ƒe alafa la fiƒode ava edzi. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Voilà donc ce que sera le règne de Jésus sur terre pendant cette période de 1000 ans. Esia nye Kristo ƒe fiaɖuɖu le anyigba ya dzi ƒe 1000. Dieu nous dit ces choses pour nous annoncer d'avance ce qui va arriver. Mawu le enya yawo gblɔm na mi be ne mianya nu yiwo woava va me. Pour que nous nous préparions, Be ne míawo míadzra ɖo. Pour que nous ne le rations pas. Be ne mi magada ƒu ya o. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Ce que Dieu fait, il le fait pour les siens. Nu yi ke Mawu le wɔwɔm ele wɔm na etɔwo. Ceux qu'il a rachetés, ceux qu'il a payés avec son propre sang. Ame yiwo wòxɔ ƒle, ame yiwo wòxɔ ƒle kple ye ŋutɔ ƒe ʋu. C'est pourquoi son peuple est appelé à être vigilant. Eya ta wòyɔ eƒe dukɔ bena woanɔ ŋudzɔ. Vigilant. Woanɔ ŋudzɔ. Vigilant. Woanɔ ŋudzɔ. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Mes frères et sœurs, Nɔviŋutsu kple nyɔnu. Si c'est seulement dans ce monde que nous croyons en Jésus-Christ, Nenye xexe ya me ko míele mɔ kpɔm na Kristo lea, nous sommes malheureux. Míenye nublanuitɔwo. Nous sommes malheureux. Míenye nublanuitɔwo. Mangeons, Aɖu nu. Mangeons, Míaɖu nu. Mourons. Míaku. Et puis c'est fini. Ekema evɔ ɖe fi ma. Non, c'est pas ça l'objectif de la vie. Menye nenemae nye agbea ƒe taɖodzinu o. Alléluia. Amen. L'objectif, c'est que nous vivrons éternellement avec Dieu. Agbea ƒe taɖodzinue nye bena míanɔ agbe kple Mawu. Éternellement. Yi ɖe mavɔ me. Alléluia. Amen. Nous verrons plus loin ce qui arrivera après ces 1000 ans de règne. Míagava kpɔe le ŋgɔ nu yiwo woagava dzɔ le ƒe 1000 ya megbe. Amen. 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 Comprenons bien ceci. Mi se sia gɔme nyuie ɖe. Notre citoyenneté n'est pas de ce monde. Míaƒe dumetɔnyenyea menye metso anyigba ya dzi o. Nous sommes de passage. Ai, amedzrowo míenye. Nous sommes de passage. Mɔzɔ amedzrowo míenye. Nous allons abandonner ce monde. Míagblẽ xexe ya me ɖi. Il y a des biens éternels, incorruptibles, que Dieu réserve pour nous. Nu nyuiwo yiwo nye magblẽ magblẽwo yiwo Mawu dzra ɖo ɖi na mí. Nous devons les désirer. Ewo la dzro mí. Nous devons les désirer plus que Woɖo la tout dzro ce que nous possédons sur cette terre. Woɖo la dzro mí vevie wu nu yiwo míekpɔ le xexe ya me. Alléluia. Nous avons la lumière. Kekeli le mía si. Dieu nous a éclairés. Mawu klẽ na mí. Nous n'allons pas marcher comme des gens qui sont aveugles. Mí maganɔ zɔzɔm abe ame yiwo ƒe ŋku gbã ene o. Nous n'allons pas marcher comme des insensés. Mí magazɔ abe numanyatɔwo ene o. Nous avons la parole. Nya la le mía si. La parole est notre lumière. Nya lae nye míaƒe kekeli. Alléluia. Alléluia. Amen. Nous sommes des étrangers sur cette terre. Amedzrowo míenye le anyigba ya dzi. Notre citoyenneté est en haut. Míaƒe dumetɔnyenyea etso dziƒo. C'est pourquoi nous devons apprendre à connaître les choses qui nous attendent. Le sia ta míɖo la srɔ̃ nu yiwo tɔ te kpɔ mí. Nous devons chercher, nous devons aspirer à ces choses. Míɖo la di, míɖo la nu siwo ɖo la dzro mí. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Mais malheureusement, les enfants de Dieu pensent que les biens de ce monde leur donneront plus de quiétude, de bonheur. Dzɔgbevɔ̃etɔa xɔsetɔwoa wova kɔ woƒe ŋku ɖo Wosusui be wosusui be xixi ya me xexea me ƒe nunɔamesia woawoe dzana yewo dzidzeme. Non, vous allez l'abandonner un jour. Vous le savez vous-même. Míagblẽ wo ɖi ŋkeke ɖeka míawo ŋutɔ mienyae xoxo. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Mais Vɔ gake levons nos regards. Míaƒe míafɔ míaƒe ŋkuwo ɖo ɖe dzi. Considérons ce que Dieu nous a donné et qui nous attend. Míakpɔ nu yi ke Kristo kɔ na mí kple nu yi ke nɔ te kpɔ mí. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Acceptons d'être persécutés à cause de Jésus. Milɔ̃ faa be woati mia yome le Yesu ta. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Même si vous n'avez pas les désirs, ce que vous désirez dans ce monde, Vɔ ne neva va me be nu yi ke miedzro mele mia si le xexe ya me gɔ̃ hã o la ne pleurez pas. Mi megafɔ avi o. Alléluia. Amen. Un temps viendra où ces choses seront là à votre portée. Ɣeyiɣi gbɔna eye nu siawoa woanɔ miaƒe alɔtsɔƒe. Alléluia. Alléluia. Amen. Une fois encore, Zi ɖeka ke vous êtes des étrangers sur cette terre. Zi ɖeka ke magagblɔe ke bena amedzro mɔzɔlawo míenye le anyigba ya dzi. Nous sommes de passage. Mɔzɔlawo míenye. Notre cité est d'en haut. Míaƒe dumetɔnyenye etso dziƒo. D'où nous verrons face à face Dieu, notre Père. Fi ma le míakpɔ míaƒe Mawu ŋkume kple ŋkume. Face à face. Face Ŋkume kple ŋkume. à face. À face. Ŋkume kple ŋkume. Aujourd'hui, nous ne le voyons pas. Egbe mi mele kpɔm o. Mais nous croyons en lui. Vɔ míexɔ edzi se. Et son esprit en nous Eƒe gbɔgbɔ yi ke le mía nous mea rend témoignage le ɖase ɖi na mí que bena une cité nous attend. Edu du dumetɔnyenye ɖe nɔ te kpɔ mí. Une cité nous attend. Du aɖe nɔ te kpɔ mí. Alléluia. Amen. Mais il y a Hamitina. Edu aɖe le mía si eme nyo wu sika gbaɖegbe míava kpɔ Yesu. Aleluya. Edu aɖe mídzi ha eme nyo wu sika gbaɖegbe míava kpɔ Yesu. Wambade. Míaƒe veve sesewo ɖa. Ah, woatutu míaƒe aɖatsiwo ɖa eye du aɖe le mía si eme nyo wu sika gbaɖegbe míava kpɔ Yesu. Alléluia. Nous le verrons face à face. Míakpɔe ŋkume kple ŋkume. Face à face. Ŋkume kple ŋkume. Face à face. Ŋkume kple ŋkume. Je le verrai. Makpɔe. Je verrai les plaies dans ses mains. Makpɔ Les plaies a eƒe abi yi ke wòxɔ le eƒe alɔtome à cause de moi. Le tanye. Je les verrai. Makpɔe. Je verrai les plaies dans ses pieds Makpɔ abi yi ke wòxɔ ɖe eƒe afɔ ɖe tanye pour me racheter. Bene yeakɔ ƒlem. Je le verrai. Makpɔe. Je le verrai. Makpɔe. Mes frères, s'il n'y a pas cette espérance, la vie n'a pas de sens. La vie n'a Nɔvi pas de ŋutsu sens. Kple nyɔnu ne mɔkpɔkpɔ ya mele mía si wa ekema gbea menye naneke o. Taɖodzinu megale agbea si o. Taɖodzinu ɖeke mele esi o. Que Dieu nous vous ouvre les yeux Mawu ne ʋu míaƒe ŋkuwo pour comprendre ces choses, bene míase nu siawo gɔme que nous nous préparions bene míadzra ɖo et que nous ne soyons pas surpris. Bene esia megava lili mí o. Dieu vous bénisse. Mawu yra mí katã.